Allora, c'è sto... Che fai? Non registri ancora? Regà, voglio classificarmi Mi voglio classificarmi... Basta, ho deciso Oggi ci classifichiamo Tra l'altro, ragazzi, se volete supportarmi Nel... Rocket... Pass? È possibile? No, non è Rocket Pass È Garage È Impostazioni Non mi ricordo, su Shop Nuovi oggetti Era su Shop, codice cicciochiamo89 Se mi vuoi supportare, grazie mille a chi lo fa Mi mancano le ultime tre partite, regà Io non vedo ora di finire questa agonia Perché, regà, è un'agonia Senza... È un'agonia Vai tu, sei bello carico Ok, forse dovevo andare un po' prima Ok Niente, è ritornata di nuovo qua la palletta Il mio forse qualcosa sa fare Forse qualcosina sa fare il mio Forse Forse Bene Eeeh Peccato Peccato Dovrebbe esserci il mio, no? Non lo vedo Eh, ma il mio non c'era Regà Allora Io da quel poco che ho visto Da qualche reaction che ho visto Non doveva subentrare il mio qui A coprire la palla Perché non è subentrato Se siamo trovati tutti e due là E... E fare number Fai schifo la merda Eeeh Abbiate pazienza Oh Ahia, peccato Nooo Vabbè, ma regà Ma è normale Dai, io tilto, regà No, dai Che roba Ripeto Anche qui il mio però Doveva difendere un pochettino meglio, eh Cioè, la cagata l'ho fatta io Però io tilto, regà Dovete capire che purtroppo Una persona Che è una persona che Normale Comunque tilta Cioè, non ci puoi fare niente Tilti Ma dai, tanto succederà anche a voi Io ne sono convinto Ma io non ci posso credere A quello che ho visto Io non ci posso credere A quello che ho visto Peccato Ovviamente non volevo che il risultato Potesse essere questo Penso che sia Giusto Quittare Io te lo dico Stiamo 3 a 0 Mancano 3 minuti Un errore l'ho fatto io Diversi li hai fatti tu Io lascerei perdere Guarda, questo sta sui muri Ma che cazzo sta a fare Spider-Man Chiaramente sta a fare Spider-Man Ma lui va bene così Dov'è il mio? Eh, perché non c'era? Il mio sta proprio dietro, regà Cozzio Cozzio, regà Eh, vabbò Eh, vabbò Se in diventa non entra comunque Eh Potevo saltare un attimo Ho detto Vabbè, ma te pare? Sì Sì, ragazzi Non la puoi prendere Ok, via Ok, una bella Buttarella là davanti Uh, bel tiro E qui non è che posso dirti niente Io non posso dirti niente Ok No, peccato Mirchè Potevamo fare molto, molto meglio E voglio il tuo veleno Il tuo veleno Il tuo veleno Il tuo veleno Non ho comunque giocato bene Peccato Volevo fare una cosa Ovviamente diversa Eh, non è brutto, eh Bello Questo è gol Il tuo veleno Il tuo veleno Nananananananananananana Ci sta Un bel tiro Devo dire che l'opponente Non pensavo di poterla Ricuperare Questa partita, eh No, perché ha lasciato Ok Ci può stare, eh Però non Bravissimo lui Bravissimo lui Bravo, bravo, bravo lui Ha fatto un bel tiro, eh Ha fatto un bel tiro, secondo me Io non potevo difenderla Cioè, ho fatto quello che potevo Di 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 Siamo calmi, dai Ce la possiamo fare Ok Ok Ma non è stato bravino, eh Stato bravino Stato bravino Ah, madonna Non me l'aspettavo Una cosa Non me l'aspettavo Non me l'aspettavo Lui è stato bravo Lui è stato bravo Io non me l'aspettavo Eh già Peccato Non ho capito se è fermo Non sto capendo Dov'è Proviamoci Uff Buono, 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 buono Senza te scopiamo Ok Non pensavo ci fosse nessuno A difendere Meno ma Non male Non male Non male, non male C'ero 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 Non pensavo di poterla vincere questa qua E Via, via, via Non mi voglio accollare nessuno Otto, dai Dai Altre due Altre due Ma secondo me Secondo me andiamo in oro Sto giro Poi dipende da quest'altre due Ma secondo me è oro Secondo me è oro L'obiettivo mio arriva Andiamo ante, ragazzi Io non so se ve ne siete mai resi conto Poi ripeto Io faccio quello che mi dite voi Se io vedo Che mi piacciono di più le due di due Io faccio le due di due Qual è il problema? Anche perché dai Siamo sinceri Io su questo gioco qua Non credo proprio di essere portato Per le uno di uno Non Cioè Ok Pensavo Di aver preso goal Mi piace questa mappa Molto buona Ci sta Ci sta Ci sta È un po' un casino sta partita Però devo Devo rientrare No bro Perché l'hai risciata Come mai l'hai risciata bro Calma Non stai Non stai a fare una cosa buona Ci sta Ci può stare Boh Non lo so Bene Bene Occhio Sta andando il mio Perfetto Così Ok Ok Grazie Ok Ma almeno i passaggi li faccio carini Carina cosa dei conflux Dei cherry alley Ci ho comunque provato Però ero troppo corto Che palle però Oh io sarei che quando Vado io Sta roba non succede mai Ci sto io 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 Ok Ok Bravo Oddio mio Questo è proprio culo Raga Questo è proprio culo E' proprio Una roba incredibile Dai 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 Non ho niente Raga Non ho niente Non ho niente Non ho niente A me ste partite Mi sembrano un bel po' scriptate Se ve lo posso dire Se ve lo posso dire Mi sembrano un po' scriptatine Poi fate come vi pare Un po' scriptatine Mi sembrano Io qua non ci arrivo neanche a chiarci Potevo evitare assolutamente si Ok c'è la Ok Ok il mio ha coperto Mi hai rotto i tre quarti De cazzo Io rimango senza Ma il mio dov'era? Scusatemi Ma se io ho distrutto uno Ma dove sei andato a prendere Dai regà Ma adesso non è cattivaria Io non voglio fare pro player Perché non lo voglio fare Però ha sbagliato il mio Dai Tutta Tutta La calma del mondo Dopo che fai così Dopo che fai così Peccato Può da essere gol Ok Ok Come recuperiamo sta partita guys Nice Eh peccato Peccato Sbagliato No Ho sbagliato di nuovo Qua Ok Ok Uh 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 Ce la puoi fare Anzi ce la puoi fare Può da metterla a mezzo Comunque Mamma mia Bravino lui eh Eh vabbè Mi ho detto Se Regà Se la partita decide Che comunque devi perdere Riff e raff Riff e raff La palla entra dentro Dai Comunque loro sono più forti Comunque loro sono più forti Sì Ci vogliamo Evitare Sti 34 secondi No eh Eh Ma dopo che tu fai così Mi togli la palla Cioè capisci che Probabilmente Regà sta spisso sulla palla Lui capite Io non posso giocare così Cioè devo fare molto Il prepotente Va Cioè capito Non Ma come fai Troppo non ce la facciamo Non ce la facciamo Secondo me no Oh Potevo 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 Non pensavo Mi rimbalzasse Così la palla Dai Non Pensavo Non pensavo Che mi rimbalzasse Così la palla Dico la verità Col senno di poi Col senno di poi Potevo buttarla dentro Col senno di poi Potevo buttarla dentro Però l'avete visto Regà Ripeto Non sono forte Su Rocket League Mi piace giocarci Mi piace portarvelo Eccetera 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 Però Sbaglano proprio Io Devo dire la verità Dopo che ho visto Un po' di video De Gradiator Io ho capito adesso Che non devo mai Ritornare sulla stessa palla Non devo incrociarmi con lui E io sto facendo Molta più attenzione A loro fanno schifo Regà Cioè Dai Chi sono Contra I miei mate Fanno cacare Santo Dio Mi stanno sempre sopra Stanno sempre su tutte Valence Cioè Godo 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 proprio Guarda Vai vai Pensa a me Te preoccupa Godo Oh E che miseria Come ha rimbalzato Stanno sta palla Beh ciao Eh Non so Che colpa tua Pure di tua madre Sempre è quello Io ci ho provato Poteva essere buona Come no Poteva essere quasi goal Ma il mio Cioè Io quello che voglio capire Ma il mio ha una Sua utilità In questa partita Oppure no Preferito così eh E niente L'ha presa Bravo lui Eh non era male Ragazzi purtroppo Se Non imparano A non toccare La palla Non c'è posto Famicare niente Io Toccatina ma A vera Che sto a farmi Ok Ok Ragazzi io In questa partita Non ci sto capendo Niente Sto vedendo Le cose stranissime E vi giuro Non sto capendo Niente Il mio Il mio regà È Inutile Come la merda Eh Peccato Peccato Sì raga Ma il mio è proprio inutile Forello Forello Sto cercando veramente Di romper Meno Le palle Possibile Che devo fa Na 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 Il mio è tutto questo, no? Vai cazzo sta Peccato, che vedoti? Ok È stato molto romantico È stato molto, molto romantico Tutto quello che è successo Il mio non la prende mai Che fa? Pazzo Ah, è pazzo Semplicemente pazzo Io un pochettino cerco di prendere Eh, vabbè Piccolo predict Sì Un po' rischioso, ma Ok Ah, Mirki Potevo fare un gol Niente La ributto di nuovo Potenzialmente Ah, peccato Peccato di nuovo Ho avuto molta Molta fiducia nel mio Infatti mi sono tolto dalle palle Eh, ho detto Tanto io non posso fare niente Se ci arriva il mio bene Se no ci c'è il culo È stato proprio così Beccato di nuovo scusatemi eh ma come ho fatto arrivo a platino 1 di visione 3 beh voglio bene ciao raga